Ya desde luna di augustus, september di aña 2023, nos a wordo acerca door di Aruba Tourism Authority pa forma parti di e proyecto aki y yuda cu e proceso di planea, di ehecuta, di produci y presenta un homenahe na historia di Carnaval, pero tambe un homenahe na e musica cu eigenlijk a cuminsa cu nos Carnaval desde un inicio, cu asina hopi di nos hendenan, hopi hopi di nos habitantenan ta corda cu t'esey tabata e musica cu tabata worde presenta pues a traves di orkestanan di steel pan. Y pa Go Cultura e ta un honor, pero mas cu esey nos ta hopi agradecido di por a worde brinda e oportunidad aki pa yuda Aruba Tourism Authority ehecuta e proyecto aki y asina habri e paradanan principal di nos Carnaval cu e musica aki di steel pan. Y nos ta hopi contento y orguyoso cu nos a forma un alianza cu e grupo di steel pan di mas bieu na Aruba, cu tin mas hopi aña di existencia, mas di 70 aña di existencia, cu ta The Invaders, y den e caso aki lidera pa ruman Connor. Como un tributo na 70 aña di Carnaval, Aruba Tourism Authority eigenlijk a tuma contacto cu Go Cultura Foundation for di aña pasa pa nos bin cu un proyecto unico pa asina nos por habri e paradanan di Carnaval pa duna asina back na nos comunidad y demostra tambe cu e esfuersonan cu ATA ta haci pa e cultura di Aruba, pa asina nos persevera y tambe haci mas grandi. Anto, loke cu tambe tin ta, bo ta mira awor cu na e trailer ta completamente raw, cu no tin nada riba dje. Ta pesey mes nos tin team tambe di Steel Pan, di Invaders, aki na pa asina nan por wak con nan tambe para riba e trailer y pa despues hunto cu Elite nan tambe decora of nan tambe prepara esaki y tambe full cu logo di Aruba y tambe nos tambe tin un QR code riba dje, caminda cu tambe duna un tiki di historia di no solamente Invaders, pero tambe Steel Pan. Kico y kico ta significa eigenlijk pa Carnaval pa e ultimo 70 aña y Invaders eigenlijk como un di steel pan bandnan di mas bieu di Aruba, kico ta nan historia, kico ta nan legacy y tambe tur e canticanan cu nan tambe toca durante di parada di Carnaval tambe ta riba e landing page aki nan. Dus esaki tambe nos tambe pone disponibel pa pueblo y tambe pa bishitantenan di Aruba pa nan por wak. Hi, my name is Lee Connor and I'm the president of the Aruba Panman Foundation. And what I do is I'm an artist here. I perform, I play steel pan, I teach. We do different projects for Aruba and for the kids. We have a lot of workshops that goes only for the event of the pan, the steel pan, and its music. Yeah, well, I'm happy that the ATA chose us, the Aruba Invader Steel Orchestra, to perform for the 70th Carnival Parade. And yeah, actually we're celebrating ourselves because we have been, our name has been alliance with the Carnival from the beginning. The Aruba Invaders and Edgar, our late father, was one of the pioneers of the whole steel pan movement here in Aruba. And we, as his sons, and Nico, myself, and Eugene, we are still trying to keep up that heritage and do our part of our cake. What can the fans see or gonna hear from you guys on during the parades? Well, what we're trying to do is, besides the fact, give them the nostalgic comeback of the sweet pan music that we have. We're trying to give them also parts of the history, musically wise, from that's been from the beginning to now. Because as we say, we have we, there, there's so much, there were so much winners. There are so much songs that people remember, and some of them even forgot about it. And it's our duty to come back and remind them in a sweet way about the beautiful music that we have here in Aruba that is from us, Aruba.